Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb muaj ib tug pog yom, txom txom nyem tsis muaj tub muaj ki, nws tuaj hais tias nws tuaj thov ib daim khaub pam no no lawm no ces ho mus yuav tau, kuv niam wb ho mus yuav tau daim pam thiab ob lub tog ncoo no yuav nqa mus rau na. Tsis muaj tub muaj ki nrog tub kwv tub tij nyob xwb. No yog kuv niam na, kuv niam wb yuav nqa cov no ob lub tog ncoo thiab daim pam no rau pog Ncawb thiab yawg Ncawb nkawd no na. Nkawd laus laus lawm thiab nkawd tsis muaj tub tsis muaj ki, tsis muaj leej twg muab rau no ces wb nqa daim pam no mus na. Tuaj txog pog Ncawb yawg Ncawb nkawd lawm, tag nrog tus tub no yog tus tub kwv tub tij na. Tus no yog nrog tus tub no nyob na. Phooj ywg sawv daws ho muaj qhov xom caw li cas no hu rau kuv na. Ob daim nyuag pam, ib daim nyuag pam ob lub tog ncoo no tuaj txom txom nyem thiab ces txom txom nyem thiab pab tsis tau ntau los pab ib daim pam thiab ob lub tog ncoo. Muab rau ha. Qhov no ces muab kiag rau na, npaj muab kiag, muab kiag rau zaum no. Txawm tias muab tau me xwb los sawv daws txhob xav li cas na. Koj laus tas leej tuaj dua tsis pub thaij. Thaij nkawd ces laiv mas, txom nyem ces thaij nkawd mas. Thaij cov pab khoom os, thaij cov uas ntawd. Thaij tso muab sawv daws pom lawm yom. Muab qhov no rau koj na. Koj txom txom nyem cuag li ces muab rau koj, txhob no no koj na. Muab rau neb, neb mam li khaws khaws cia na. Es zov zoo ntoo pw sov sov na. Koj hais tias kom kuv muab ib daim khaub no tab sis kuv tsis muaj, kuv tus tub mam muab cov no rau koj es koj vov kom sov na. Ib ntsis mam hais dua rau xwb. Hais no tau yom. Neeg coob no yom. Nrog tus tub kwv tub tij nyob yom, zaum no yog pw ntawm no. Nkawd muaj nkawd lub tsev thiab tiam sis nkawd lub tsev vau tag lawm. Kuv xav nqua hu ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej leej twg pab no ho hu rau kuv tau na. Nkawd mas nkawd tsis muaj dab tsi yom, nkawd tsis muaj tub tsis muaj ki ces yog hais tias pab tau no los sawv daws pab. Ib xyoos li 10 hnab nplej no kuv xav ntawd laus laus lawm ua tsis tau lawm na. Laus laus lawm ua tsis tau lawm. Nkawd ho muaj nkawd xwm kab thiab, tiam sis nkawd lub tsev vau lawm ces zaum no los nrog tus tub kwv tub tij no nyob xwb. Nyias muaj nyias dab nyias qhua li uas tej laus pheej hais thiab ces ob leeg nyob ua ke no kuj yog ib qho nyuaj kawg na. Nkawd lub tsev vau lawm tseem yuav npaj ua ib lub tsev rau nkawd thiab no ces seb nej cov phooj ywg sawv daws leej twg ho muaj siab dawb no los kuj ho pab. Txom txom nyem thiab ces pab tau me me li no xwb los muab tso rau no rau sawv daws saib. Ua koob ua hmoov xwb twb tsis tau kom zoo tej laus siab na. Tus pog tus yawg no nrog tus kwv no nyob na. Tam sim no nkawd lub tsev vau ces los nrog tus kwv no nyob. Es kuv twb tuaj pab tsis tau li lub siab xav, tsuas pab me me ua dej siab xwb. Vim rau qhov tias ob tug laus laus lawm thiab tsis muaj tub tsis muaj ki li, es nrog tus tub kwv tub tij no nyob xwb. Los Ua li kuv hais ntawd nyias muaj nyias dab nyias qhua thiab nyias muaj nyias xwm kab thiab no ces ib qho nyuaj kawg nkawd lub tsev vau, xav tias tseem yuav ua ib lub tsev me me sab tod rau nkawd rau dab qhua nrog tus kwv no nyob no na. Kuv twb hais tias nyias muaj nyias xwm kab no ne. Ces ua tsaug ntau na, tsis ua cas, ua hais ntawm kuv tus pog thiab tus yawg no ces nws tsis, txom txom nyem yug tsis tau me tub me nyuam thiab ces kuv yog nws tus tub xeeb ntxwv los yog, ces tam sim no nws tsev los piam thiab ces nws los, kuv kuj mus tau los nrog kuv nyob thiab. Ces ua tsaug ntau na ntawm tus tij laug ko tau pab ib daim pam thiab ob lub tog ncoo no na, pab tau no rau pog thiab kuv yawg. Tiam sis txom nyem ces tsis muaj dab tsi ces nkawd tsuas pab tau no rau pog thiab kuv yawg xwb ces ua tsaug ntau rau tus tij laug na, rau cov phooj cov ywg sawv daws yog leej twg hlub yog tshua thiab no ces pab tuaj yuav muaj lus ua tsaug ntau xwb na.